Ve sırada odalar. Odaların içi çok şık, sevimli ve konforunuz düşünülerek dizayn edilmiş. Hemen large'dan başlayalım. Bakın önce şu kocaman bahçesini göstereceğim. Gördüğünüz üzere futbol sahası gibi derler ya. Kocaman bir bahçesi var. Burada oturma grubunuz. Ki akşam burada ısındık. Biliyorsunuz oldukça da sıcak. Hemen ısıtmalı havuz burada. Oturma grubunuz, masa sandalye, şezlonglarınız burada. Şimdi içeriği de anlatacağım biraz size. Large odanın içindeyiz. Yatağınızdan döndüğünüzde hemen böyle bir yaşam alanı. Şömine burada, TV burada. Perdeyi açıyorsunuz. Isıtmalı havuzunuz ve bahçenize hemen ulaşıyorsunuz. Kıyafetleriniz için dolaplar yine yatağınızın üstünde ve sağ tarafta. Bakın burada mutfağınız. Şimdi buradan da akıllı sistemle birçok kontrolü yapabiliyorsunuz. Burada yine şık bir banyo, mutfak ve farklı bir açıdan tekrar bu odayı gösteriyorum. Evet, bu şirin ve şık odadan bu kadardı.